Nyama nyama wanyi. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Kasayi munena, tudisangayi, tudi tshintu tshimua, kuetu kakujiminyi, kabatutshiayi. Tudi bana ba Kasonge, tudi bana ba Kasonga, badi fiere ne kubyanza banaya baselemuka bato tshino mu bulaba mamwanyeyo, ei mamwanyawe. Twasakidila, twasakidila lelu Ciola wenu mulua ti ni ha 300 maison. Ha 300 maison mpenyi kuluseka lua PMKO kibwaka Ciola wenji mushindu wanyi afika kuhenda muabeu bilondeshela dilomba dienu nkonku yenu bishi tshilumbu tshia 300 maison ku Mbujimayi bika mu tshituha kayi kimutu afiki lelu bwani tunuleja bindi jimbi bakamu bituha kayi bibienda anyi kabienda bienda. PMKO njila wa kuya ku boya anyi ku miabi kuluseka lwa nkita ya bakwanga atu tumona ku bintu bya nungweu bibituesha moyo mukola ha bifila kuluhehela lukwabu ni luya lukwabu twasakidila Ciola wenu wafiki mu 300 maison. Wango mango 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 makasonge chalembwa muna chalembwa ni muna sambwa chalembwa ki musambwe sambwa banjelu bakujundwe bana kuna yene musambwe bawimba lelu lubalabala mbimba lelu bimana kulu sambwa banjelu bakujulu kadi natufane babimana kulu kadi mwakafa Yesu molola byanza kadi Yesu anzambi mufwila bantu bamutwajifuma mulubalye kadi mashini mayibe bikuhweka bamweyo. Memukwambile, memukwambile kwakuna chalembwani munanga kujisika bumusamu chinye chinopa mema kujunda nguluba mibwela tubwasi wampatu iji ni bugoya makangala jininga bwabwa wanzolwe jini lulandwe wambushinyayi jini machimbwe wambwanyayi jini mikunda bantu mbabwela muhongwe marishala kamwena jenda mikije kumba kutonda kubihemba lelu ngamono malwe bishene na diba kuwela balomu munya mwakasonga chalembwanye muna yozo yimba chalembo yimbelaka wapi chalembo kinzubu wa misambwe chalembwanye munanga kajinga muchanda mbandomba muntu muntu abendo akwamaweje bulushi kungwateye kungamba pesha karita kabulonyi mema kuwe kumwanda muna bulushi lukwata bantwe chena ni karita kabulonyi bulushi kungwateye kungamba weka kulumpa katula myeji mema kuwe kumwanda muna kana kateketa kachitenda mema mukweta mu masangu masangu wa chibomu ni kumyali jingambula mwela ngele jikangu chingoma lelo ndi mpantenda tufofo nenu vimba na kunduka jichambulu mwela kutaha muntu chalembwanyi muna chintu abulisika bumusambwe chintu chanje buletre yabalonyi wekanselelengwa bamusange angala buruji bilwa muwongumeyo mama waye mama waye e mama. bishilele eyi eyi. Bakumona aha utuenza mudimu wa hanyi? Meme to ndi mulua kubanjila. Ah, mulua kubanjila. Eyo. Udi mone bishi? To mbenze mudimu muimpa. Ah. Alors bien bitu ngono kono nkwe ville to bakuli développer henda peut-être fond muimpa, paysage muimpa, mali bien bishintuluka. Wewe tukuluseke kwa. Meme to menji kote wa SNEL. Ku SNEL mulua kutangina nzo. Eyo. Pinjo ujambile ba mfumo waji tunga chinyi bwa binu bamone avancement wa mudimu. Bon, bwanyi meme katwambi kwamba bwa mukasai mwete muto presque partout bili président mwenza pour moi c'est déjà muteka fondation amalu malenga achida lwalo. Ni atungu kuni jansa bili byanongo bitambirilo. Kakwena chile mato midimu yonse yo mejeka na tumana na bikala bishilana pete ni havu kumpala hikala chisuku. Twasekeje. Ah, hanchi. Njimulwa kubanjila ni nzubu mwabeo. Ah, wamonyi bishi. Njimona nyimbi kumbanangana. Ujambila fachichi. To nyingambile nyi atunguluka no mudimu wa nungwemu bwalu mwabeo uvu chisuku cha bonyi. Pinja tutumona nungu bakabasa nzo nungu miya miya monyi atunguluka nungwemu bwa province wetu. Iyo. Twasekejela. Njumulo kumona bakula kuvisiter kwanyu bakumona des préfabriqués. Je vois nous tumvile kubula mais je vois quand même c'est très génial. Nimona architecture mikala mwimpa parce que konso kumwabe vwa tisuku katuvu tumona atutu chintu chenze chimpa tunyi cha boku ko apprécier. Ah, alors on doit que remercier aussi le chef de l'État parce qu'il a pensé à nous. Ah, ça fait plus de décennies où on n'a pas vu ça dans notre province. Alors nous devons que lui remercier. Ah, et tu jinga ba ko kula kula mwabe parce que tu vas le tu vas visiter, nous tu mona ma préfabriqué. Ah, ah. Kaji non mais qui développement. Oui. Sur un développement, sur toi déjà on peut on peut d'un quelque part. Tout le monde on commence d'abord parce que nous avons connu depuis 1960 Tonyo Lelo jusqu'à aujourd'hui. Atu tout le monde est mushindo dans notre province. Chintu chinene bikol. Eh, katona mushindo atetu ba mushindo ba mbanyu mukana mutu tunu tubol. Vomie mwena tunu tubol ke mukana mutu. Ah. Mwe nujibasanga ni nzubu eyi. Tujibasanga naye nzubu mimpa tubasanga naye. Même c'est la première fois nous fika banju mwana comme ça nous musanga naye. Il faut soutenir notre président avec de telles initiatives, il faut nous soutenir. Kaji baba mulisha bwani kalongolo jikwa buto. Non non, muntu ye ulushika ni machi wenza to. Bijumwe tento numweno. D'ailleurs tujinsanga jabunya tu bomona chef de l'État, moi en tout cas d'abord les natifs d'ici, tujincha bakusanga bikol. Parce que lui n'est même pas, d'ailleurs, il n'a pas de couleur, pour lui, il n'a pas donc, de tendance, mais il est chef d'État de tout le monde. Ah, d'abord, moi, je suis ailleurs, je suis penser tout le monde, mon province natale. Ah, quand je suis binene bi taba, tu suis apprécier, mais à tout conseil que tu n'habites. Quand je suis tu tout le monde, hein, mantu tu ne vas pas kwani bakuseka mpemba ya bigwebo mpemba ya mugwebo useka e tujincha bakwa apprécier mintu bimpa bitu bomona munju mu province wetu njimanya bimpa bwani bajibamba nyukuchinya mukuno bula kuloka muno mbujinjila na shibiji beikala bitekana avec le président njimanya au-delà ye mwino muntu esha écriture biblique wamba bwanyi nzamwe no bakutante muntu au-delà force wenda to ye mwino jituma mai bref kujanu isuwa kwa tukela wo njimanya bwanyi va faire plus que ça. Ah twasekejela. Ya milo kweba chini. Bwanyi mwele bana banyaba bakolo ko visiter ku mujimu kwa mfuma jitunga ujiwenze bwa kalumbandi kimpa ka kwenze malu mujimu wonse mwimpa. Hana kwa wenze mujulu amenisha mfuma jitunga amulam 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 kwenda malu wonse yonse mwele menje mabi af. Twasekejela. Twasekejela twa. Nendo bansongo mkiba tubasanga na mabwa. Ne wewe ujimlo kwenze chinya. Oui papa mabwa tuvutwasa mu son yakala pinje nyumone ni son kadi joli. Kacha bandele menchi tumonje kumone ni kutunzu buya etage abalo bibaka to apare idi benda benze mumbanza katuha mario tubanji biba katuha wanshala 40 katuha wakulu kumujama luban la zero ekim president wa kubyanza bya bantu ah ewe mwenze bwalu bimpe bikola anje taela nzubu eseke na sheka bantu ka banchaji jetu mais ulala mwaba mwimpa ujumva mu bimpa parce que kulekele nzubu di mumbanze mu papa wanyi tujibalala ulala nungulota muba kwafata kutulu ni mwele mais nzubu julota mwabe seke anu mulu tangil na shemwani usukule kulu we hashu ko nungumvoto okay so wendu di joli abanji shafa ma wetu wetu au tatu kaja hanchi to tubaloko ku mu visite bwanyi tumwana nzubu ya préfabriqué tuvo tumva mu ko radio. Tetu kumvua buanyi tuanyi tuye tukadimuene mbia bushuwa anyi mbia mafi. Tudi balua mu visite bua kubandila ku mudimu udi munkatshi mua dienzeka wa ma maison prefabriquee. Wamonyi bishi? To ndi mu apprecier mbimpe bikole. Bienza disanka tumona buanyi president wetu mutuelela meji vraiment. Tuvua tubiumvua babiakula maintenant ça s'est realise tudi tumona nyi mbimpe bikole. Kadi mubelu kayi udi wesha bana benu ba baluba? Tuambila bana betu ba baluba buanyi tutua mudimu wa mushindu eu nyama ku mikolo. D'ailleurs biobi bienza bua ne tufika koku ku dienza bintu bia mushindu eu nansha mu mbanza emu au lieu wa ku depenser makuta a bungi kuibaka madiotu tout ça tudi bua kudi mettre en contact ne ba fabricants abu kubanga kuenza ma montage a ma maison prefabriquee munemu. D'ailleurs bimue bidi mua kuteka bietu bitudi nabi bia kuibakana nyebi. Mukulumpa wetu awu. Wetu awu, wetu awu papa wetu awu. Utu wenza mudimu wa hanyi? To meme tshiena ngenza mudimu to mema ntu ndi muvua muabe buanyi mvua kumona chantier eu yonso mudi mushindu udiyi. Ndi muvua panyi bua kumona koku bualu bua kubandila ville moderne. Lungenyi alu nduimpa? Eh, lungenyi lupita buimpa bikole. Tuambila, udi umona nzubu eyi bishi? Ah, nzubu nyi musanga nayi bikole. Kadi tshinyi mona ntshiani? Nzubu nyi musanga nayi bikole. Kadi tshinyi mona ntshiani? Ndi mona bu kabena bafila espace minene to bua ne pikala bantu badi ba habiter kuntu eku babu bana ni bikala banaya bishi, vie wabu nikale bishi, bunene bua mpangu idi bafila mbunena kayi. Bivua bikengedibua ne ikale ne mpangu minene bualu ikale yoyo yonso 300 yayi idi mua kumueneka koku bu ville. Kadi imueneka mikese nunku, mpangu mikese si idi itshintama ne bu mudi kaka kayakutamba kuenza aspect munene muimpe menemene to. Dilomba diebe wewe divua tshinyi? Dilomba dianyi divua dia ne, batangalaje koku, babanga kudiundisha ku mpangu, babale espace munene bua kuasa nzubu ne mukuabu ne mukuabu bua ne muaba eu utamba kumuenekela anu mubaluluka bimpe, muasa bimpe. Kashawu kakuna sanga bua ne sanga ashala tshimuenenu tshieba, bamba ne muna mua kashawuka ki muomu muamu. Seke eu president eu eu wenjiye bualu bua mushinga mukole wakunyi lusanga yeye nansha bumbuka mbuenda bukelenga ni bamba bamba ne muna muakashauka ki muomu muamu. Tuele ku kasala ka kuenu kasala ka kuenu nene. Kasala ka kuetu mema ndi mukelenge wa bakua kanyinda ah, nanku ndi mpuka tshitonta muleli wa wa bakalenga ah, kulela bakalenga ekulela to ne bansaka muabi Nanku mema ndi wa mu bitshikila bia mpanga baboyi. Nanku ndi mulue kusanka lelu bua kumona panyi malu adi amueneka wetu mfumu muenza muaba eu ne badi basa bina ndi nganji kubasakidila anu bikole. Tuasakidila ndongamu yetu nya kuetu kakujiminyi, kuetu kakujiminyi. Lelu tuvu mu 300 maison. Ah, tshola wadiatshi mu 300 maison. Bua kunuleja meme tshitu musue kuakula biyikiyiki to. Oh, bidi bishaka bidi to anu mfika tshisha anuleja nabi. Kadi maulu akueba sika mawetu. Wetu atatu wetu awe. Disanga nunku ntshinyi? Udi mukuta. Ndi nsanga bunene bundi mona bintu ebi njinga ne ba chef de division betu ni bafika muaba eu ba ministre ba bantu betu bashilashilangana ni bikala muaba eu meme ntu ngenza mudimu ku fonction publique wa passif. Ah. Ndi musanka bikole ndi bibi Marceline. Hey, meme mwachulo wa bena nkunda meme wabakanjela balume munda munyi meme mukaji abanza tshilobo ndikonda sana meme kiwa mubula bevu meme ndi mukwanga mukwanzevu ah, mukwanga mukwanzevu ah, tuya batangila kwa chaba ah. Usambuka mwetu bwela muchaba ah. Kikwetu tete bakwanga badiswa Tudi tudinanga bikole bualu tudi bena kalaba tusanga ne mfumu wetu eu Tshilombo Felix Nzambi amuvudijile bidimu amuvudijile bidimu nansha mudi bamuhangisha bua ne gaeledi ku bena mbulamatadi tshintu emu Nzambi amuvudijila amuha lungenyi lua bungi bu mudi mumane kushila Nzambi nkuasa Nzambi mumane kusomba naenza mudimu wonso mudi bikenga diebu. Tuasakidila, tuasakidila kuetu kakujiminyi. Tangilayi bantu bonso aba, bantu bonso mbalua bua kubandila ku nzubu eyi, kubandila ku 300 maison. Ha, bienza disanka dia bungi. Ha, bienza disanka dia bungi. Bantu babafuma miaba mila. Kadi balua ku PMKO bua kutangila nzubu ya 300 maison. Mbintu bimpe. Ha? Tshio tshimpe bikena tutshiakuile. Ki anu eh wenji nungu, wenji nungu, eh mubi to. Tshio tshimpe tutshiakuile. Anu mu dibanda diweka ngalu kututakana ni bambi balua habu muambi wetu awu. Wetu awu mon frère. Kadi muambi tukumona mulua kusambidila bantu anyi? To tshiena mulua kusambidila bantu to, ndi mulua kubandila nzubu ya mu programme wa 100 jours wa chef de l'etat idi mu programme wa 300 maisons idi basa ku site wa PMKO mu ville wa Mbuji-Mayi ki tshindi mulua bua kumona. Mpindieu udi mumone bishi? To ndi mumone bimpe bikole bualu kabitu bianji kuenzeka munemu to. Eu musangu wa kumpala. Bakambia meme bidi bienzeka ne ne lenteur mais mbimpa. Biobi bijika bimpa ne bikala bimpe bikole bualu c'est pour la toute première fois munemu ke mutu muanji kala nzubu ya nunku to. Bana betu ba baluba, mubelu kayi udi ubahesha? Bua ne badi approprier benza nkayabu securite wa nzubu eyi bua kabayinyangi to. Muntu wikala ne tshia bua kututa diakalengele bua kubuela mu nzubu emu vraiment angata soin bua ku entretenir nzubu bualu tshintu kabayi batshi entretenir tshitu amu tshinyangu. Diyi kudi mfumu wa ditunga. Ndi muela tuasakidila, ndomba ne mfumu wa ditunga kashikidi diaha to, atungunuke enze bia bungi bualu bua tshihahu ntshinena ne batamba kuambuluisha koku diboku bua ne bijika bualu bidi bienzeka ne lujoku lua bungi ki remarque mukese utudi bamona idi 300 mais jusque la itshidi mikese bikola menemene taux wa pourcentage utshidi muhueka bo bambuluja ku diboko kabayi bashikidila aha to batangileku nansha nseka mikuabu benza kabidi bia nunku dimanya ne bikala bimpe ki tshinyi ndo mafumu a ditunga ntshiotshi atshi. Tuasakidila kadi bua baluba bonsu ba babenga kulua mu Kasayi kulua kuibaka bamba ne bashila anu Tshisekedi nkayenda adienzela mudimu. To tutu balomba bonso bua ne bala balua kuibaka munemu ku Mputu kutuba esi nkoku aku kudi kudi kutema ne coronavirus. Bidi bamona ne bubo basa kunueku diba edi kabavua ne lutatu to bavua balua kusomba bualu muetu munemu kena womu to. Muana wa muena Kasayi yonso udi ne ma moyen en dehors wa wa pays udi mua kulua yeye kulua kuasa bisuku bitshidi bia bungi. Tshinyi ndoma muana wa muluba yonso. Nuemu bua kuasa nzubu kabiena bilomba anu 5000 dollars to. Hein? Bihehela bikole. Bihaho bidi koku bia kusumba bia ma 1000 dollars, 2000 ti ni ku ma 100000 bidi anu koku. Bihaho bidi koku. Kuenza ku madimi bua kukesha nzala ya kwetu. Kanulekedi anu mfumu wa ditunga oh Felix enza nkayende enza to to. Hein? Tuasakidila kudi bakulumpa bonso batulonda batu batuesha mibelu. Vous êtes venu visiter les 300 maisons. Quelle est votre impression? Oui, merci beaucoup pour m'avoir donné cette occasion de m'exprimer sur vos antennes. Ce qui est vrai, c'est que nous, nous avons voulu palper l'action à la réalité. C'est-à-dire, comme le chef de l'État a dit, c'est une année de l'action. Il faut que nous-mêmes, nous puissions arriver sur terrain pour palper, pour voir réellement si ces maisons-là sont en train d'être construites comme ça a été prévu ou ça a été promis dans les actions des 100 jours. Alors c'est pour cela que nous sommes arrivés, on a trouvé réellement qu'il y a déjà 9 maisons qui sont déjà mises en place. Vraiment, notre impression, c'est vraiment une impression de satisfaction parce que nous sommes en train vraiment de présenter toutes les félicitations, un peu tous les hommages à notre président de la République, le béton des bétons, Félix Tshisekedi wa Mulumba, qui a voulu mettre le rêve à la réalité. Vous connaissez vous-même ces coins, il y avait tellement de brousses, il y avait beaucoup de gens qui ne voulaient pas venir aujourd'hui installer, ne fût-ce que voir comment nous sommes en train de faire le tourisme. Mais nous nous sommes dit, nous allons sur le terrain pour voir réellement ce que le président de la République a eu à promulguer ou a eu à dire, ce sont des réalités. C'est pour cela qu'on est là. Nous avons vu, il y a vraiment un début de travaux. Je crois que dans les plus prochains 3 ou 4 mois, je crois, ça sera vraiment un quartier beaucoup plus touristique. Hein. Il y aura beaucoup de gens qui vont quitter Genève, il y a des gens qui vont quitter Kinshasa, il y a des gens qui vont quitter par peut-être d'autres provinces pour venir vraiment contempler notre quartier, un quartier beau comme vous le voyez là. Quelqu'un peut vraiment résider, il peut faire ses affaires, il peut y rester autant de mois, autant d'années, autant même de semaines, et puis par après il retourne. Voilà. Un conseil à tous les Kasaïens, un conseil à tous les Kasaïens. Bon, à tous les Kasaïens, c'est de prendre beaucoup de patience parce que vous savez que quand quelqu'un qui commence, il commence avec des projets et puis par après, il y a des réalisations. C'est que je crois que dans les plus prochains jours, nous avons encore autant d'années pour le mandat de notre président. Je crois qu'avant qu'on arrive en 2023, nous aurons vraiment palpé beaucoup d'actions de notre chef de l'État. C'est une province présidentielle et nous savons qu'en tant que tel, il va faire vraiment des actions pour vraiment séduire le monde extérieur afin qu'il puisse venir non seulement visiter Kasaï oriental, mais aussi palper la réalité de ce qui se passe au Kasaï. Nous avons beaucoup de richesses. Voilà pourquoi nous sommes là, pour vraiment palper la réalité. Ce n'est qu'une année, hein, mais je crois que la richesse là, ça demande beaucoup d'expertise. Ce sont les experts qui vont venir, mais lorsque ils vont venir découvrir les actions du chef de l'État, ils vont se rendre compte que réellement, il faut vraiment investir au Kasaï oriental pour que la population kassaïenne qui était beaucoup plus reculée, qui était beaucoup plus abandonnée, puisse vraiment aller de l'avant pour qu'il soit un milliardaire des milliardaires. Ce son n'est pas comme tous les autres. Pour nous, il a quelque chose de spécial. Car de là jusqu'ici, ce n'est pas dans le vide. On a su garder le cap après tant de sacrifices. À toutes ces écoles qu'on a fréquentées, à toutes ces rues parcourues, à nos familles, nos amis, ceux qui savent que Mbujimayi, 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 Yeah, C'est là-bas, c'est là-bas, c'est là-bas, eh. Mbujimayi, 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 c'est là-bas, c'est là-bas, c'est là-bas, c'est là-bas, eh. Toi mon Mbujimayi, Malou, Malou, Maloukaï. Où que j'aille, je pense à toi, ouais, Kasaï oriental. T'es gravé dans mon mental, t'es gravé dans mes annales. Quoi que je fasse, quoi que je rappe sur un couplet, il faut que j'en parle. Le Snake Black a débuté, toi-même tu sais où tout a commencé. On n'avait pas de but pour poser, alors on se met à racoler. Il reste instru des quinries pour essayer de trouver l'inspi. Wetu jina dianyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia kongo wa mungalata nangananga mu Kasayi ndi mwenza tudiombetu mutuipatshiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamue kuambuluishangana twetu bonsu lumono lua tudiombetu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangala kabuloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasayi mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama polovensa eudi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu Kasayi oriental Lomami ni Sankuru badi momu bua biapa 390 mbaluba badi ni nikadilu yimue muakulu umue ni muji umue polovensa wetu mubanji mudiama fer malakite kadi badi mu polovensa eu mbalanda bafela batshiaya bena kongo bonsu ku bulanda buabu bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukayi bena Kasayi mbamuangala mundongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke Kasayi kakudi bitala bidianza kusama katupa ketu ka buloba kadi kayamvula kengelela ndingenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kwetu bia kuseka sendema ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela tshiluba tshia bankambua malongesha mu manayi mianda ya lelulelu anyi mapiamapia mianda kabukabu idi yenzeka kwetu Frank Chola wetu ntudiomba twahaluntandala mu YouTube tudi dijinga ni dikuatshisha dienu Frank Chola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi oriental bonsu pamue bua kuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu.